Асхыстағы Сергей Захарович Карамчаковтың адынаң спорт ӱргезінде ӱс кӱн изере регионнар аразында боксча азых марығлар иртірілгеннер. Ол СССР-ның паза Хакасияның саблығ тренері Иннокентий Шалгиновты хумартхылап, пӱӱл ӱзінҷізін апарылған. Пеер Хызылчар паза Алтай крайларынаң, ол санда Барнаул, Рубцовск городтардаң, Тыва Республикадаң паза Хакасияның город-аймахтарынаң 90 азыра спортсмен чыылысхан. Марығда 2002, 2003, 2004, 2005 чыллардағы олғаннар кӱстерінең сынасханнар. Мындағ чапсых марығ Асхыс аймаанда кибірге чиктең не кирілбеен. Ол саблығ хакас тренерінің адын аарлап паза аның турыстығ киреен узарат парар пӧгіннең апарылысхан. Иннокентий Семёнович Асхыстар алдыра ырах 86 чылда килген, Узбекистанда ол уже тренер полған, онда заслуженный тренер Узбекской ССР и Башкирской АССР полған уже. Анаң мында киліп, станция Асхыста иргі детский садик тураны реконструкция идібіс, бокс асхан. Андар алдыра хайда-да кӧп пала чӧрген. Анаң ол анда боксёрлар ӧскір сыххан, ол 10 чыл аразына 10 мастер спорта уже тимнеп салған. Боксча марығда Россия паза Сибирьдегі федеральный округ синінде аймах чидіглерге читкен спортсменнер паза Хакасияның піріктірілген командазындағы оолахтар араласханнар. Иннокентий Шалгинов тренер полып, ідӧк узбек паза башкир чирлерінде тоғынған. Че ахчанаң сидіктеніп, андағы боксёрлар пӱӱлгі марығға кил полбааннар. Че андағ даа полза, мында аймах регионнардаң чыылысхан кӱстіг спортсменнер аразында кӱрезіг хазыр парған. Пу марығ, ниме, разрядтар пирче, ну, чиит палаларға же. А официальный марығлар всё равно пирче, первенство Хакасии дальше, чемпионат Хакасии дальше. Анда официальный пирче. Пу мында просто чидігі, хайди чӧрзе, тибіренҷең старт чӧрзе, орыннаң, орыс тілінең же. А башын марығлар пу. Боксча пӱӱлгі марығлар пӧзік синде ирт парғаннар. Чиит спортсменнерге ол мында постың узын тыдып алар оңдай пирген. Пу марығны апарғаннар Хакасияның спорт министерствозы паза боксча федерациязы, Асхыс аймааның устағ-пастаа.